causis eguntur omnia rapidaque turba te. Nec docenti Caesaris propinquis eius spatium datur. Nec tribunis plebis sui periculi deprecandi, neque etiam extremi iuris intercessione retindi. Sulla reliquerat facultas tributi ursum et de sua salute. Septimo die cogitare cogiuntur, ut illi turbulentissimi superioribus temporibus tribuni plebis octavo denique mense suarum actionum repiscere ac timere consuerant decurritur ad illud extremum. Atque ultimum senatus consultum cum ipse paene in ipsos urbis incendio atque in desesperatione omnium salutis scelerorum. Dein operant consules praetores tribunis plebis cuique pro consilibus sinat urbem nequit res publica detrimenti capiata esse senatus consulto.